Pakaian atau kain yang menutup Ka'bah adalah tujuannya untuk mengagungkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan orang pertama memakaikan kain pada Ka'bah adalah pernah berlaku terbakar. Kain itu disebabkan oleh seorang wanita bawa bukhur, lebih kurang macam ni. Dia pun ya? ghafil, tak tahu api menyala kena kepada kain, terbakar. Assalamualaikum, jumpa lagi di channel Bang Hapsar Official. Apa kabar friend? Insya Allah sehat selalu. Bagi teman-teman yang beragama Islam, jangan lupa sholat 5 waktu. Sholat berjamaah di masjid lebih utama daripada sholat sendirian di rumah. Apa kabar teman-teman saya di Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei, Thailand, ya kan? Dan di semua tempat yang menonton video ini, insya Allah sehat selalu ya. Friend, kali ini saya ingin mereaksikan sebuah video tentang kiswah Ka'bah. Kiswah itu kain yang menutupi Ka'bah ya. Bagaimana sejarah kiswah ini sebenarnya? Ini saya menemukan sebuah video yang menarik dari Habib Ali Zainal, ya kan, seorang Habib ya, yang lahir di Indonesia sebenarnya, tapi besar di Malaysia dan tinggal di Malaysia ya. Tapi saya kurang tahu dia tinggal di daerah negara mana ya. Nanti kalau ada yang tahu silahkan komen. Videonya dari channel Jalan Iman. Judulnya Sejarah Kiswah Kain Penutup Ka'bah, Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid. Bagaimana ini sejarah kiswah? Oke, tak usah membahas masa ya. Penasaran kita, ingin tahu kita. Saya ingin tahu videonya bagaimana. Jom kita tonton. Jalan Iman, jangan lupa di subscribe ya channel ini ya, bagus ini. Kiswah itu sendiri, pakaian atau kain yang menutup Ka'bah adalah tujuannya untuk mengagungkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan orang pertama memakaikan kain pada Ka'bah adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Ada pula mengatakan bukan. Pertama memakaikan adalah Adnan. Adnan ini datuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasab baginda Rasulullah kepada Ismail melalui seorang namanya Adnan. Dialah orang yang pertama memakaikan kain pada Ka'bah sebagai penghormatan. Ada pula mengatakan bukan. Ada seorang kabilah namanya kabilah Tubba daripada Himyar, daripada Yaman. Orang atau kabilah ya. Kabilah pertama yang mendiami kota Mekah setelah Nabi Ibrahim meletakkan Nabi Ismail dan Siti Hajar di situ sebelum dibangunnya Ka'bah adalah golongan daripada Yaman yang menetap di situ. Maka turun temurun, maka ada golongan namanya Tubba daripada Himyar. Himyar ini satu kabilah daripada Yaman. Mereka yang memakaikan kain pada Ka'bah. Diteruskan generasi demi generasi sampai kepada Qusay. Qusay pun datuknya Nabi SAW. Oleh sebab yang demikian, yang menjaga kehormatan Ka'bah adalah daripada orang-orang Quraisy. Yang nasab baginda Rasulullah pun juga kepada Quraisy, disebabkan oleh kerana daripada atas lagi pun juga yang menjaga kehormatan Ka'bah adalah daripada datuk yang daripada seorang yang daripadanya turunlah keturunan daripada salah satunya adalah satunya adalah Quraisy, yaitu nama sebenarnya Fihr. Daripada situlah Qusay cucu kepada Fihr atau Quraisy. Maka diteruskan sampai ke zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun ke-8 daripada hijrahnya Rasulullah, ketika kota Mekah jatuh ke tangan kaum muslimin. Ka'bah sudah pun ada kiswah, sudah pun ada pakaian, sudah pun ada kain ketika itu. Namun pernah berlaku terbakar. Kain itu disebabkan oleh seorang wanita bawa bukhur, lebih kurang macam ni. Dia pun ghafil, tak tahu api menyala kena kepada kain, terbakar kain Ka'bah. Tahun berikutnya Nabi pakaikan dengan kain yang baru. Perbezaannya adalah kalau dahulu dipakaikan kain pada Ka'bah pada bulan Ashura. Kemudian dipakaikan setelah itu pada Yaumun Nahr. Yaumun Nahr 10 hari bulan Dzulhijjah. Jadi para jamaah haji itu kalau sudah sampai ke kota Mekah awal-awal Dzulhijjah atau sudah ujung-ujung Dzulqa'dah, kain Ka'bah itu sudah dilipat daripada bawah setengah.
Sampai jamaah haji pergi ke Arafah, barulah dimulakan persiapan pertukaran kain Ka'bah. Pertukaran kain Ka'bah. 10 hari bulan Dzulhijjah, hari raya Ka'bah pun dimuliakan pada hari yang mulia. Dipakaikan pakaian atau kain yang baru untuk Ka'bah Al-Musyarrafah. Ini semua bahagian daripada ta'zim kepada rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Turun-temurun kain Ka'bah ini menjadi satu kebanggaan bagi pembesar-pembesar yang berkuasa. Bagi pembesar-pembesar yang berkuasa. Walaupun dahulunya adalah motifnya untuk membesarkan dan mengagungkan Ka'bah, sebahagian akhirnya menjadi at-tafakhur, untuk berbangga-bangga. Sehingga kalau dahulunya setahun sekali kain Ka'bah itu ditukar, maka pada tahun setelah wafatnya Rasulullah, zaman Sayyidina Abu Bakar masih kekal, zaman Sayyidina Umar masih kekal, zaman Sayyidina Uthman ditambahkan kainnya 2 helai. Oh, tambahkan 2 helai. Awalnya 1. Zaman Sayyidina Uthman tambah. Ya, zaman Utsman. Masa itu tak ada orang yang kata bid'ah. Belum muncul lagi. Faham tom? Jadi dipakaikan kain dengan 2 helai. Tak ada orang kata Nabi tak buat 2 helai. Jadi dibuat dengan 2 helai kain Ka'bah. Di zaman Bani Umayyah maka diubah. Pertukaran kain Ka'bah bukan lagi setahun sekali, tapi lebih daripada sekali. Bulan Ashura dihidupkan balik. Yani dulu awalnya zaman jahiliyah Ashura saja. Di zaman Nabi tukar bulan Dzulhijjah. Setelah zaman Bani Umayyah 2 kali Ashura dikembalikan balik. Pertukaran kain Ka'bah sampai 3 kali. Zaman Bani Abbasiyah sudah mula kainnya cari yang the best kain daripada sutra. Dicari kain yang terbaik. Sehingga bukan calang-calang kain dan bukan calang-calang orang yang menjahit kain. Sampai diimport daripada negeri lain, dulu daripada Mesir, dibawa kain Ka'bah untuk dipakaikan pada Ka'bah. Zaman Bani Abbasiyah berkali-kali diubah. Terus perpindahan kepada zaman Uthmani dan setelahnya lah sampai zaman kita sekarang. Falhasil, Ka'bah dipakaikan dengan kain pada dasarnya adalah diikrarkan, dibenarkan oleh Nabi SAW dengan tujuan untuk mengagungkan, memuliakan kepada Al-Ka'bah. Maka dalam hal ini sebahagian ulama mengatakan, adakah ini khusus untuk Ka'bah sahaja atau boleh menghiasi rumah-rumah Allah yang lainnya, masjid-masjid yang lainnya? Menjadi perbezaan pandangan ulama apa hukumnya menghiasi masjid. Dengan dasar kalau kita melihat Ka'bah, kainnya daripada kain sutra terbaik, benang ayat-ayatnya itu daripada emas, pintunya daripada emas, kemudian kuncinya mizab pun juga terbuat daripada emas. Sayyidina Umar bin Khattab pernah berkata, masa lalu ke Ka'bah nampak perhiasan-perhiasan. Katanya, aku ini teringin sekali ambil ini harta-harta yang ada dalam Ka'bah ini, aku bagikan kepada fakir miskin. Yang ini punya azam macam tu. Kata sahabat mengatakan, kau tak boleh buat. Apa pasal tak boleh buat? Gal 2 orang sebelum kau tak buat, macam mana kau nak buat? Maksudnya di sini adalah dahulu orang-orang Quraisy suka menginfakkan harta mereka dalam bentuk emas dan juga perak untuk berhala-berhala. Jadi duit tu, ya mikrofon. Duit yang diletakkan di dalam Ka'bah masa zaman Nabi Muhammad SAW, walaupun orang-orang jahiliyah buat macam tu, Nabi tak usik duit tu. Zaman Sayyidina Abu Bakar pun tak usik duit tu. Maka Sayyidina Umar mengatakan, aku ni punya azam nak ambil duit tu nak bagi kepada fakir miskin. Ditentang oleh sebahagian sahabat, tak boleh disebabkan oleh kerana 2 orang sebelum kamu tak berbuat demikian. Ahli hadis mengatakan,
apa yang sudah diberikan kepada Ka'bah, maka ianya menjadi wakaf untuk Ka'bah. Maka tak ada siapa boleh guna untuk yang lain. Sementara nak gunakan itu dibagikan kepada fakir miskin, menyalahi kepada hukum wakaf untuk rumah Allah Subhanahu wa taala, kecuali duit itu kalau digunakan untuk rumah Allah maka sesuai dengan tujuan orang yang menyedekahkan hartanya untuk rumah Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, dengan adanya orang ketika itu memberikan harta kepada Ka'bah dan tidak boleh diambil digunakan untuk hal-hal yang lain kecuali untuk Ka'bah dijaga dan dipelihara, maka mereka mengambil kesimpulan Ka'bah mestilah dijaga, dipelihara, dihias dan supaya nampak keagungan Ka'bah yang memang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada sini sebahagian orang mengambil pendapat boleh menghiasi masjid seperti mana Ka'bah dihias, kita hias masjid juga. Namun hal ini ditantang oleh ulama yang lain dengan mengatakan bahwasanya tidak berlaku hari kiamat kecuali masjid-masjid dihiasi. yakni masjid lebih dinampak hiasannya berbandingkan dinampak rumahnya Allah. Sehingga orang masuk masjid, wih kristalnya cantik ya. Ini batu marmernya cantik ya. Lebih dilihat indahnya masjid berbandingkan kepada sebagai rumah Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya masjid menjadi tempat turisme. Faham tu? Oleh hadza fil hadis dinyatakan tidak berlaku hari kiamat kecuali masjid dihias. Kecuali masjid dihias. Yang menjadi problem adalah bila mana orang menggunakan duit wakaf masjid untuk hiasan masjid. Sudahlah menghiasi masjid itu bahagian daripada tanda-tanda kiamat, bermakna makruh menghiasi masjid. Apatah lagi menggunakan duit wakaf masjid untuk menghiasi masjid, tak kena kepada tujuan orang mewakafkan hartanya di masjid untuk perhiasan yang hukumnya makruh. Makruh, iya. Namun digunakan orang infak ke masjid untuk aktiviti, untuk jaga elektrik, untuk pasang aircon, untuk menyelesaikan kepada jamaah. Maka menghiasi masjid kalau dengan duit sendiri adalah bahagian daripada perkara yang makruh. Kalau menggunakan duit wakaf masjid adalah tidak diperbolehkan. Allahu Akbar, dapat ilmu ini saya. Oke friend, itu tadi video mengenai sejarah kiswah atau kain penutup Ka'bah ya. Jadi rupanya yang pertama tadi ya, yang saya dapat tadi, yang pertama adalah ada beberapa pendapat siapa yang pertama kali memasang kiswah Ka'bah. Jadi tadi pendapat pertama adalah Nabi Ibrahim, ya kan? Yang kedua adalah Adnan. Adnan ini salah satu datuk ya atau kakek dari Rasulullah, ya kan. Kemudian yang ketiga adalah kabilah dari Yaman. Jadi wallahu alam ya, siapa yang pertama, wallahu alam. Itu yang pertama. Yang kedua adalah kenapa kiswah Ka'bah itu dipasang di Ka'bah semata-mata untuk mengagungkan rumah Allah. Nah, ini poin yang kedua ya kan. Dan poin yang ketiga tadi, yang terakhir tadi yang saya dapat tadi itu adalah tentang menghiasi masjid. Jadi karena Ka'bah itu kita bisa menghiasinya, maka disamakan dengan masjid. Nah, apakah boleh masjid dihiasi? Ada dua pendapat tadi ya kan. Pendapat pertama boleh, karena Ka'bah juga boleh, gitu kan. Tapi ada juga pendapat yang melarang ya. Jadi karena ada satu hadis yang berbunyi tak akan datang hari kiamat ya kan kecuali masjid-masjid mulai dihiasi. Nah gitu tadi kalau nggak salah hadisnya ya, bunyi hadisnya ya. Tapi redaksinya saya tidak tepat tadi, tapi intinya begitu, tidak akan datang hari kiamat sebelum ramai masjid dihiasi. Dan ternyata menggunakan uang wakaf untuk menghiasi masjid itu hukumnya ya nggak boleh sebenarnya, karena menghiasi masjid juga makruh tadi kan. Apalagi menggunakan uang wakaf masjid untuk menghiasi masjid itu tidak diperbolehkan. Jadi saya baru dapat ilmu itu. Ini bagus ini. Oke, mungkin itu aja video kali ini.
bagaimana tentang sejarah-sejarah Ka'bah ini sangat menginspirasi kita sehingga meningkatkan keinginan kita untuk pergi ke tanah suci, berziarah ke makam Nabi dan melakukan ibadah umroh dan haji dan mengunjungi Ka'bah, rumah Allah. Mungkin itu aja video kali ini, insya Allah ada manfaatnya. Jika suka video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Bang Nafsar Official. Terima kasih telah menonton, salam sehat selalu dan assalamualaikum.